lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayan. Ti pakasaritaan ngayon ti ay kanbiag kita, kit naga po iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Mayra, Manipud, probinsya ti Benguet. Kastoy man ti surat ni Mayra. Dear Miss F, Kapya, ragsak ken salon at ti innak ikablaaw, kada kayo amin amang bukbukal iti drama iti daytoy a programa. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Mayra. Indakal ko ti kinarigat ti biag. Simple laang met ti arapaap ko. Ti makatorkos iti panagadal ko. Iti kasta, matulungan ken maipaay ko ti narangay a panagbiag kadagiti dadakkel ko. Ngem kanayon kumet adamagen iti bagik no kasano. Kasanok am aramid daytoy iti likudan ti rigat a pagdaldalanan ti pamilyami. Malaksid iti dayta, kumontrapay ti amak iti panagadal ko. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ay, agyaman ka. Kamo dyanan na. Naila ko tamot langin lagi ti uging nga imot ta ija palengke. Mabisina ko na yan, tatang. Ala, mapantay ti dadya bakery anak ko. Agpili kan. Anya tinapay ti kayat mo kanan. Daytoy, tatang. Kan dayjay. Kapsat. Dua man di ti pandiko ko, ken mamon. Ken dua a soft drinks. Sige, kapsat, mabitlaan. Tatang, nagpintas akitaan dagiti uniform da niya. Ha? Kuma, agsuot akmat iti kasta. Kayat ko ti agiskwela, tatang. Kwa, umay kanta gawit tananak. Laglagi pa yan. Talo nga oras ti pagnanta. Sakbay makawit ta. Sigurado nga guro-ura yan ti inan. Umay kan? Un, tatang. Mayra anak, adtuyen ti balon mo. Kamote kan mais. Binalkot ko iti bulong ti saba. Iti kasta saan abumaaw adakos. Mabalin mo matakanen ti daduma. Kabayatan ti pannagnam amapan iti pagadalan. Agyaman nak nanang. Sigurado ajak marik na ti bannog ko. Gaputan na imas ti impabalon nyo kanya. Katuan anak ko. Kanayon ko mati panagan-anad mo anak ko. Alas 3 pay laeng iti parbangon. Ang mga nuad na narungsot nga ayop ang masalaw mo di tadalan. Di kay madanagan nanang. Imot kumot akanayon ti kawayan nga inaramid ni tatang. Natadom ti tudok na dayjay. Iso ti aramatak. Nuad na narungsot nga ayop amang darup kanya. Nagsapa kayo na nareeng. Un tatang, alas 6 nga minti sarak ko. 3 nga oras pa'y ti pagnaak. Sakbay ang makasangpetak igi pagadalan. Dua bantay kan talo awaig ti balas siwa manak. Tapno lang makaadal ka. Ang apay ngamin paila kasapulan nga agadal kaya. Apay no tulungan na kamlaangan nga garden kan aguging. Ka tumultulong mo't kadatalakay. Bayam ka din ti anak mo. Iti kasta makaturpos mo't iti panagadal na. Inton makaturposak iti panagadal ko. Kat makabiro kak to iti napintas at trabaho. Agbalin to mo't ananam ay tibiyag tayo, tatang.
nanang, nanang. Agsaysayang kala iti panawon, Mayra. Ket no awan pa'y nakaadal dito'y lugar tayo. No lakit amom ti agtrabaho ken nadiskarte ka iti biyag. Ikaw agbiag ka. Sana nakasapulan day ta eskwela dita. Klas, anya dagiti dua a nobela nga insurat ni Jose Rizal. Oh, Gino. No limit hangiri kan el filibusterismo sir. Correct. Oh, Mayra. Naladaw ka man iti klase. Ay, hello sir. Sorry. Saanin ang maulit? Ikarig, sapsapaag ton ti agrubat iti balay. Iti kasta, saan akong amala daw iti klasem, sir? Sige. Ay, madlaw na mamannog ka. Kaya mala, ikan ititugaw mo. Tapno makainan na ka. Agyaman ako na, sir. Oh, Mayra, resesyon. Ingkag merienda na? Pangamin, sir. Kinan ko ngaminin tibalon ko itay. Ay, naamuha ka dua abantay kan talupay awaig ti balbal na siwam. Tapno makadanon kala dito'y pagadalan. Pud na dayta, sir. Amo, maragragsa ka nak ngamin. Tauray ka sa nukadayo, ti pagpagna mo no daldalya sa tam iti inaldaw. Ikarkarigatam latta ti og eskwela. Oh. Katoy, tinapay ken Diyos. Kanamon, iti kasta adda karga ti tiyan mo. Tanarigat ti aglase nga awan karga ti tiyan mo. Agyaman nak, sir. Itutuloy mo lang ti agkagat nga kadal. Iti kasta maragpat mo to dagiti arapaap mo, Mayra. Narabyan akong anagawin. Nagpigsan tuma ngamin ti tudo itay. Pero mi apitak, kundi makal ti danom iti waig. Iso akasapulak tagrikos iti adayo pa'y adalan. Sana bali, kasi dagakon. Ni, apay ngay anasip ngut di takalapaw. Awan matsilaw. Awan nga tadananang kantatang. Ay na, masaya ta simbang petkan, malasang ka. Tata Ramon, Ay na. amuyo ka dito sa dino ti ayan dananang kantatang. Day ta nga ron ti bagakeng ka. Ay na, nasangputan ti amam ti inaman nakadasay ti paraangan ti balayaw. Isu nga intaray day di ilay. Kadwa na dainggo keng kaloy. Anya, Diyos ko, ni Nanang. Kumusta nga tan ni Nanang? Diyos ko, di mo ko mabaybayan ni Nanang. Ispalam ko maapoy ti pagkatin. Natatang ti sumungat. Kat inasiwan day ti ulas ni Nanang anak katali iti kawayan. Ada kami, Mayra, anak ko. Tatang, kumusta ni Nanang? Anak. Ay, marigatan nga sa utinam. Kandi na maigaraw, ti makanigit asaka ken ima na, tana-stroke. Basta ka di, Tatang. Ay, kakadwa, tulungan dak amang ibaba iti asawak. Sa tay ipatugaw iti kawayan at tugawan. Di ka madalagan anak ko. Agimbagak mo dyan. Nanang. Aday ta, naibos yung tilugaw nga inlutok para kada kayo, Nanang. Nabsog kayo kadimat laang. Anak ko, iyam anak ko, ay, pasisya ka na, anak ko. Marigatan ka. Iti pa nag-ewan mo kaniyak. Awan anyaman na, Nanang. Mayra, anak. Tatang, Ay, agsartang ka pa lang nga agadal, ah. anya, ngam, Awan Tatang. mangaywan ka ni nanang mo.
Amomat nga dak iti garden no kastoy nga aldaw. Marabihanak nga agawid. Ket parbangon to manen arumarak. Isung agsardeng ka. Tapno adda kadwa ni nanang mo dito'y balaywan. Sige, tatang. Ngam palubusan dak kumaamapan iti pagadalan inton bigan. Tapno makapagpakadaak iti maestro. Agsardengak payla ang nga agadal, sir. Agsakit nga min ni nanang ko. Kat awan mga iwan ken ko, ana. Kasta ka di, Mayra. Awan, sir. Masayangan ako unay kan ka. Sikat ti kalalaingan iti klase. Ang mawatak no apay nga agsardeng ka. Agyaman ak unay, sir. Agyaman ak gaputan nagbalin kayo anasaya at kanya. Mabilang ta ituloy mo tumanan ti agadal. Asip gan naklahin, ha? Awatan kan tumanan iti klase. Day tananang, agsubsubling iti sigod tingiwat yo. Maikuti yu maten ti saka ken imayo. Kabailan yun ti mangan adakda kayo, nanang. Uwan, anak ko. Kat gapot ay ta iti panangay aywan mo kanyak. Hagyam anak iti sakripisyo. Mayra, anak ko. Nanang, di yun panunutin day ta. Tinapatag kat agimbag kayo. Agyaman tayo iti Diyos anamaswa. Ngamin, iso amin ti akin gapuanan iti panaging bagyo. May nanak, yawatan nakman iti danom. Mawawak iti kastaunay. Ni, adda kayo gaya man tatang. Ay, kastaunay ti banugyo Mabiglaang. Adti ti danong tatang. Ay na nagbara ti panawan. Mato iti ginatang kong agas ni nanang mo. Gimatangak mo't iti sidaan tayo. Yung kailuto na anak, tanay mabisina kon. Tatang. Nangalaam ngay iti ingatang mo kadagita. Lakay. Inutang ko iti amamok abakit. Imbagak abayadak inton makalako tayo iti uging wano natang. Nung erning, dakulan ti utang tayo kadagiti karuba. Kan amam mo tayo. Kasano tayo pa'y itan ang makabayan. Di kagdanag. Siyak ti makaam mo bakit. Tinapatag kat agimbag ka, ha? Ti anak ta. Amang anod na maitulong na kan ka. Ay, saan na. Kabalak ko nakmait. Taniawan kadwam diti balay. Asino nga iti mga sikasukan ka no agtrabaho mo't ni Mayra. Ay nalakay, kabaala ko ndag maimaysa. Maikuti kong dagiti makan sakak. Nagsublimatan ti sigot apan agsaw. Nasaysaya at matlaang no adda ehersisyo. Iti kasta, nadardaras ti panagimbag ko. Panagriktak kat karkaro ak nga agsakit. No awan ar-aramida. Mayra, tulungan nakpailang iti panaguging ko. Kapangururayan tayo iti panagdakkel dagiti imulak iti garden. Mapantanto abunwan, inton maisaang tan dagiti kayo. Sige, tatang. Tulungan kayo pailaang iti panaguging nyo. Ngam palubusan da kumaamapan agbirok iti mabalin ko apagtrabahuan ijay ili. Iti kasta, makatulong ak kadag iti kasapulan tayo dito'y balay. Kan para matlaangan iti agas ni nanang. Anya ko matrabaho ti sir ka manak ko. Adu atatang. Kas kuma iti panagkatulong. Wano mabalin mat a sales lady kadag iti pagtagilakwan. Wano saan?
Waitress ka dagiti panganan. Pasensya ka na, anak. Agmay-maysa kang agpayso nga anak ngay. Ngem, di nimot maipaay, tinarang ay apanagbiyagan ka. Nagsardeng ka pa yan, iti panagadal mo. Ala ni tatang, amo nagayam ti agdrama. Ay na tatang, di yun panunutan day ta. Tinapatag, saan tayo mat nga agbisbisin. Ikarigatak ti makaadal. Iti kasta, makaturposak, kat makabiro kak iti napintas at trabaho. Mayra iha, gusto pa'y laday ta. Agmerienda ka pa'y. Ala ni madam, imbes asyak ti mangisagana iti meriendaan nyo, syak matantiin saganaan nyo. Maayatanak ngamin kan ka iha. Nakagagagat ka. Nalinis kan na ornos ti balay, agraman ti parangan. Aywan kayam, at itisweldo mita apulan. Ni, ala madam, sobra mat da ito eh. Wan, ko kamamin day ta iha. Malaksid anagagat ka. Mapagtalkan ka pa'y. Kan may sa, tapno makatulong akmat iti pamilyam. Ay na, agyaman ak unay kada kayo madam. Dakkel at tulong da ito'y kada kami. O ada ito'y ti pagadalan nga inpatakdar dagiti dadakkel ko. Pamilya kami ngamin dagiti mamaestra. Iso ang nagpatakdar da iti pagadalan. Naglawa mo't tanda ito apagadalan, madam. Wan, kinder aging ga iti high school ngamin da ito'y. Sakat adda dito'y sentro. Iso nga adu dagiti estudyante. Oh, nagunagmatan da itaasan na ay mo iha. Apay, kayat mo ka di manan ti ag-eskwela. Wan, madam. Kayat ko ti makalpas iti panagadal ko. Iti kasta, makabiro kak iti natalgad at trabaho. Kat makatulong ak kadag iti dadakkel ko. Amo, Mayra, iha. Iti 7 a bulan a panagserbim kanya. Imbilang kan kaspudpud no nga anak. Madam, Si sasagana ak at tumulong para iti panagadal mo. ha? Pudno ka di dayta, madam? Wan ko nakmat. Pagadalang ka aging ga makalpas ka iti kolehyo. Basta ikarim nga agadal ka na saya. Kandi mo sayangan ti oportunidad nga intad ko kan ka. Wan, madam. Ikarik, agadalak anaimbag, aging ga makaturpusa. Ket jak to sayangan ti panagtalekyo kanya. Agyaman ak unay, madam. Ay, kaslan na paspaso nga dam, abakit. Ay, jay man anak mo lakay. Apay, di na nga tamalagip ti agawin. Nanang! Tatang! Ada akon! Sino ti... Nay! Ni Mat Mayra! Ay! Ni Mayra nga agpayso ti sumungad, bakit? Kumusta ka, anak ko? Okay lang, nanang. Da kayo ngay. Kumusta kayo kini tatang? Ay, awan rumbang apagdanagam kada kami kaninanang mo, anak. Nasaya at kam ditoy. Naimbag man ta nakaawit ka. Ay na, kailiw da ka na nakaw. Kailiw kayo mo nanang, tatang. Agyaman na ka, anak ko. Ayun, nanang. Tatang, adtoy kitain nyo ti card ko, kanday to medal ko. Siyak ti tapuan iti klase mi. Ay, puno ka di anak ka. Ay, nasaya at Ay, nasirib ka talaga. May pagpanakkel ka nga anak. Husto ka, lakay. Daytoy mo ti urnong ko asweldok, nanang. Tatang. Ha? Anak. Nagadumatan daytoy anak ko. Uy, nanang, ngamin, sa anak mat nga agas gastos iti ayan damadam ko.
Malaksid apagad-adalan nak, ik-ikan nak pa iti allowance ko. It-itid na ti husto asahod ko, kan libre amin iji balay da. Para kada kayo day tananang, tatang. Ay na, agyaman kami una anak ko. Dakil at tulong daytoy kada tayo. Manipod ita, itid kaun ti si bubukal a suportak para iti panagadal mo. Pasensya ka na no kinuntrak iti ti panagadal mo. Basta kasapulam ti tulong. Adda kam dito'y kaninanang mo. Umasidig ka anak ko. Un tatang, agyaman akmat kada kayo kininanang. Ikarik, saan kayon to abaybayan? Agkakadwa tayo amang tungpal kadagiti arapaap ko. Miss F, nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway. Ngamin, kamaudyanan na inted matlaangan dagiti dadakkal ko ti sibubukal a suportada para iti panagadal ko. Kang runaan ti amin ket ti suporta ti amak nga ididamo ket kumontra iti panagadal ko. Luwa ni ragsak ti nagarubos iti panagmarchami kanitatang agingga iti panangawat ko iti diploma kas maysa a summa cum laude. Ita, si papan nakkelak amang ibaga amay sa akon nga nurse kat agpapaayak iti maysa kadagiti private hospital ditoy Benguet. Makunak a naragsakak iti trabahok ita. Iti likodan dagiti rigat ken panubok a nagdalanak kaasi ti apo naragpat kumet ti arapaak ko. Alakastan Miss F, kat pagyamanak unay tiing ka panangi drama ditoy surat ko. To'y pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Dayawon ka unay pagayam ko. Ngamin, uray adu dagiti nagbalin atubang iti panagadal mo, ket nagpursigi kalatta agingga anaragpat mo ti arapaak mo. Tinungpal mo ti karim, ket ita sagsagrapo mo ti bunga ti kinagagat mo. Patsak ngagbalin nga inspirasyon kadagiti dumdumngag to'y pakasaritaan ti biyag mo. Alakastan pagayam Mayra, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Juni ti intay ibasa kan idrama, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Intay nga rod basaan ti surat na. Dear Miss F, din makelak amarigrigat, panagtalon ti adda apagbiagan mi, adda dagiti gundaway nga damaganda kami ti teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin, mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da. Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee nanang. Di mo't nabayagan nga imbagak dayta kada kayo. Pasensya ka na nako. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo tipis ti dagiti mula tayaw.
Iso abasit laeng tinaglakwan bikin di tatangyaw. Mabalin mo ti agpromissory note saan ka day? Promissory not manag. Nakababay na lang. Kanya nga'y kumati nakababay ni Tiday ta June eh. Kuha tatang. Kababay ti ag promissory note ko nam. Apay, dakes ayat aramidem tapno ibaga makababain. Hindi kayo ngamin makaawat ako na. Ay na, saan ko maamot akas na ti panagsungsungbat mo ang anak ko? Apay ngamin ayaman, nalon kay laeng. Tagibasitan ti pagtataudan, ti pagbiyagan tayo. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga, balinak tumit naman, nalon nakas kada kayo. Agbiro kak to'y tinatalgid at trabaho. Itikas ta, diyak tumaitulad kada kayo. Ne, June! Agsubli ka dito eh! Ay na, bay amon lakay. Agpada kayo laeng anapudo ti ulo na. Amo na ka din o kasano ti kinapatag dagiti manalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapi takot nga ron ti pagtrab-trabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. No awan dagiti manalon, at daayakan dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan aga po iti sakripisyo tayo amain initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang nga ta iti nasaya at abado ken uniformay. Ay, di na pampanunutin dayta. Lakay. Juni anak, sigurado ka ka din iti desisyon mo nga iti Manila ka nga agtrabaho. Wala na. Ngamin, amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami ijay. Ang awan ka di ti plano makisarita nga umuna iti amang. Saan kayo unayan ang nagsarsarita? Manipod idi nagrekyar kayo. Aging ga itata nagturpuskan. Masay-sayat siguro ti kastoy nana. Tap na maliklikan ti panagrekyar mi manen. Sana bale. Numakaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta, makabayadak iti panang paadal yo kanyak. Saan mo't aday ta ti pampanunuta kanak ko? Malading itanaklaeng iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon yung agama. Aday takay manen. Sige, mapana kon. Sigurado nga urayan da kon dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anad ka ijaywan. Awagan na kamin to inton makadanon ka ijay Manila. Uy, nanang. Sige, mapana kon. Ay, pero may abara ti panawan nita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga raw. Nang atong aminin jay inay. Maadto'y tidanom, uminom ka pa'y lakay. Agyaman ak bakit? Imbagak mat ngamin kan ka. Ano kasto'y nga alas 10, aglinong ka pa'y. Talaga ngamin anapudotan ti darang ti init no kasto'y nga oras. Sapay manon nga aldaw anang ato ti blood pressure mo. Eh, masapul ngamin amalpas mi kanito ni dagaradaw. Kat may sa masapul at dubli kayo tayo tabakit. Ngamin graduating ngayon ti inaudi nga anak ta. Wan mat kit di alakay. Imbaglaangan tadamat it-itad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong iti gastusan di adi na. Ay, un gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka na kayaw. Ay, saan pa imot nga rod lakay? Kumusta nga tamot tan anak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon. Nga mabiyag ka. Ijay ngay. No awan trabaho,
Awan mo't kanam. Ay kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipagladingi takna na dilya. Tuni ba raw? Nakaragrag sa laidi kalman. Ngamin, ag-graduate ka nun, ti naudi nga anak yun. Kamaudyanan na, addan to ka nun anak yu apulays. Ang yung kastoy mo't tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit, ti barukong na. Iso nga intaray ko adagos ija ospital. Jakmot ni namnama nga iti panagawid me, kat mailungon gaya man. Natak iti asawa. Nadilya. Nanang, Junay! anya tinapasama ka ni tatang. ay, panawan kayo pa dito, Nanadilya. Junay. Awanan, anak ko. Awanan, ti amayo. Imbati na tayon, ti amayo. Anya? Si kakade, ti kadenden na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyagyo ijay Manila, balasang ko? Kwa? Manipod pimanaw dito ni Johnny. Saan unay ngagparparig na. Sagpaminsan lang nga umawag, kan ag-text kadagiti kakabsat na. Ay, pasensya kayo, Nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispensar para kini Johnny. Siguro, di na kaya't ama-amuan nyo ti kasasaad ni Jay. Iti kasta, saan kayo nga agdanag kan ka na? Ha? Anya ti kayat mo asawa ng balasang ka. Wana nang. Adda nga min nakaapa na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan na mati nagbirok iti master kan na trabaho. Kat si kugkumit idin ni Sofia. Ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadagiti agbasbasura. Tapno adda kanan mi. Dayta ti trabaho na itananang. Ay una yun ti anak ko. Jakman amo. No apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan matin nga agbirok iti master kan na. Mapampanunot ko pa ikit din. Nga amangan no siyak ti malas iti biyag na. No saan kumaan na addaan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas itati kasasaad na. Ay nabalasan ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat anya ngay nga road ti plano yu ita. Sigurado kayo kade iti desisyon niya nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Oo, Nanang. Nasayat mo ti trabaho ko, Jay. Kabalak mo tabiyagan dagiti aginan. Juni, impud no amin ang ninansay ti amin kanya. Di ka kumanagulpot pa'y anak ko. Nanang. Saan kayon nga agsubli iti Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaen. Jakayat. Jakayat yagnain dito eh. Imbag akmat idin ka na kayo. Nga iti uray ka ano man. Jakton agsubli pa dito eh. Pimusay ti amam Apolos asaan kayo ang agsarita. Ngamamom ka de. Nga awan ti aldaw asaan nakaadin amag. No kumusta kan. No imawag ka, wano nag-text ka. Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marik na natirikat ang mapaspasaram. Nga uray adda ka iti adayaw. Pakawanindak Nanang. Tinagibasit ko ti kinaman nalon niyo. Ay, Inbain ko ti pagbiyagan. Anang biyag ka ng paadal kanyak.
Hindi na padasak tirig at tibiyag iti Manila. Kaya't ko na yung ti agawin dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. Saan ang nagimula iti sakit tinagam kan ka ti amam? Idida mo, di na ka maawatan. Ngam iti saan ang nagbayag, naawatan na matlaang. At talagaan arigat ti biyag dito'y probinsya. Iso arumbang laang nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysaya at no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, ken mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit day, tauman nugot ka. Da kayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mangsundokan ko na, sir. Owen, sir. Adang min na panan ni mami na. Urayon nyo labitan, sir. Nag-share ti anak eh. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang, sir. Dito yaklatan luar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdung rita. Takagap-gabok iji talon. Nakapit-pitak pa ikit-kiti sakat. Di naman ko itay, dagiti ubing, nanya ti trabaho dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia, ti muna aneng itayag iti iman na. Ha? Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kuna na. Imbaga na ti kasta, sir. Wen, sir. Proud na proud ka na kayo, ti anak yun. Ta sino nga'y matisan a proud kat. Nalinis ka na dayaw ti trabaho yun, sir. Agyaman nga rod, sir. Rabiin, apay adi ka pa'y namaturo. Kung nati teacher ni Sofia itay, proud na proud ka no ti anak ta. Imbaga na ka no iti teacher da, amay sa aman nalong ti amana. Talaga? Wen, bakit? Apay nagsangit ka nga eh. Kas jayak mo tibi. Ket proud ak mo iti day di tatang. Ket naibagak mo't kumay di ka dagiti ka klasik, aman nalong ti amak. Nga uray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan, nga agbisin ti pamilya na. Ang nagsakripisyo, iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. Juni, Diyak amo no apa, diyak nakita dagita sakripisyo ni tatang ini. Kumakit, naibagak mo na proud akin ko na. Anaragsakak aman nalon ti amak. di mat kinuna ni nanang. Amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatag na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ka. Sigurado ang maragsakan. Gaputa ka maudyanan na. Maawata mong ti amin. Among itan asaan adakas. Wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy, ket nadayaw, ken nadalos at trabaho. Makunak a nagasatak. Wen Miss F. Naggasatak. Ngamin, saan ang nagbalin akas kanyak ti anak ko. Ipagpanakkel na paikit di, nga may sa aman nalon ti amana. Saan man amangag ti amak, ngam kayat ko nga ibagakin kwa na, nga nagasatak, gaputa may sa aman nalon, tinagbalin nga amak. Dahiti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma,
ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Juni, Manipod Probinsya, ti La Union. Ken ka pagayam, Juni. Daytan di kunada nga kinnan na ti sauna. Amin nga inbagam idi kadag iti dadakkel mo ket nagsublikin ka. Pudno unay anagasat ka, gaputa na singpet ti nagbalin nga anak mo. Tano saan, amangan no rikrik na amot ita tinarik na daydi amaw. Nababaman wenno na nga to ti saad tayo iti biag ken iti trabaho, iti imatang ti Diyos ket agpapada tayo. Amin tayo ket adda na ituding at trabaho para iti pagsayaatan ti tunggal maysa. Ditay nga rod agsao wenno agisawang iti saan arumbeng. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak kadag iti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Juni ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Rose, Manipod Probinsya ti Pangasinan, nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rose. Dear Miss F, pagyamanak unay no mapili yung mat nga ibasa kan idrama toy surat ko. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan nga Rose. Adda ak ita ditoy Taiwan. Nabayag kami nga agayan ayat ka ni Mark. Agpada kami matan nga adda iti husto atawan tapno agpamilya. Mariknak tinalaos a panagayat na kanyak kasmatlaeng iti panagayat ko kenkwana. Ngam iti panaglabas ti aldaw kaslad da nadlaw ko kenkwana. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Honey, maturog kan. Rabiin. Umuna ka na maturog, honey. Ada pa yung amin ka-text ko. Anya ka matan, Mark. Isungarod anag out of town ta. Iti kasta makainan nata. Imay ta dito ay tapno ag-relax kan ag-enjoy. Saan kat nagtrabaho? Pasensya ka na. Masapol a reply pa dagiti text ko. Kliyente nga min na gito eh. Duan arabi ita dito'y resort. Ngamsan mo't asyak ti ayan ti atensyon mo. Sorry, honey, ha. Sana bali. Ambiitin lang ito eh. Palpasak lang nga kasarita dagiti kliyente. Ay, jak amukan ka, Mark. Sige, tao muna ako na maturog. Makaamu kay tibiyag mo. Honey, di na ka di maawatan. Kastoy lang ka na yun, Mark. Di kayat ko, ikan na kumamot iti atensyon mo. Ah, Mark, 5 atawantan nga agayan ayat. Ar-aramidag mat ni amin para iti relasyon ta. Iso nga ag-effort ka kumamot. Saan asyak akanayon? Agkasar kayo ngaminan, friend. Apay ngamin adi kayo pala agkasar. Kat pareho kayo mat nga adan na talgad at trabaho na. Ay, no siyak laang ti masurot. Nabayag ko man ang nag-propose. Iso na laang, ta saan mat nga obligasyon ti babae dayta. No maminsan, kasla siyak paikit din akanayon ti agfo first move kada kami adwa. Amangan kit di mat no adakarkar na nga aramidin tinobyom, Rose. Panagkunakit awan mat siguro, Christy. Marik na mat no bilang luklukon na kati partner mo. Adamat pa nagtalik ko kini Mark. Amok adi nagtulukwan. Ang mga nuga pula ang iti kinabayagan ti relasyon mi. Iso akurangan ti panag-effort na. Rose, Saanon akas ididamo ti kinapudot kan kinaragsak ti relasyon mi. amom friend, kasapulan yun at talaga ti next level iti relasyon yun. Ang kas, ano, friend?
Lloyd. Oh, kasano mamaibaga ani Angel itang tiparakan ka? Timalagip ko. Dinamag ko lang iditibagik. No kabaalak nga tatilumakay asaan ani Angel ti ba? Kaya tisungbat ko. Saan? Isong ngayon kalay sa ako na dagos. Saan ka kadiya nagbabawi? Uy, loko! Apay ko mga nagbabawi ha? Masikugan ni bagat ko. Anya? Masikog man hindi, Angel? Uwan pare, may katlon ang anak may tisikog na ita. Tinawon sa amat ti panagsikog na. Kato, innam ti kayat nangagbalin nga anak mi. Innam ko nang pare. Uwan pare. Nagadumat din. Amo pare, naragragsak namin ti dakala pamilya. Kunada nga rod. The more, the merrier. Apa yan ang damag mo dito, pare? Kwa? Planong samatan nga kasal ni Rose. Diyakan mo, pare. Kasal diyak pa'y sigurado ti marikrik na kita. Uy. Di ka mangrabak iti customer. 5 atawan ti relasyon nyo ko ni Rose. Di mo gamda nasaktan ni Rose. Laglagi pang coach iti martial arts ti amana. Uy, bugbugan na ka, huwag kang kamali ka. Oh, Mark, ramanam da ito'y iho. Agayaman na, kanti. Amo nga ni mama a paboritong ti adobo. Iso ang nagluto adagos, idinaamuan nang umay ka dito. Ngayon mas Agpaiso. Di ba't imbagak ngamin kan ka, akanayon ka nga umay dito'y balay. Mahun kaya, Mark. Damang ko, promote ka no? Ala ni papa, idi pa'y lanapan abulan day jay. Naudi kan iti damag. Kasano kat italang mo't anaranaag ni Mark. Wen angkel, napromuta. Nasayat nga rin no kasta. Kat kano nga ikalay sa anak ko. Papa, Oh, si Kanto Matbay. Kita man, naipdukan ni Mark. Ito'y tidanom iho. Ala, uminom ka. Agyaman na, kanti. Ay, kat papanan na ngay no saan adita. Saan ka di? Apay, papayagan nyo ka di pa lang ti amin, ha? Ako, angkal. Anya. Kabalam ngay kalay sa ti anak ko, Mark. Anya nga angkal. Ikalay ni Rose. Mark, Dahil ti kayat ko amang gan manipodhan ka, Mark. At tinasayat. Formal ko na dawatan ti pamalubos yun. Iti pa nang ikalaysa. Angkal. pudno ka din day ta, Mark. Makikalaysa ka di kanya, Rose. Uwan siyempre. Nagmayat natin kan. Kahit nalpas nga ro din natin tungtungan. Isarunom tulatan ti engagement ring yo, Mark. Ha? Uwan, angkal. Talaga, Rose? One friend, kita mo, idi namin sa nalaang aginatang day ti sing-sing. Wow! Nagpintasan day ta nga engagement, rin? One friend, nagranada ngamin kini papa ijay balay idi namin san ngal daw. Iso dinamag ni papa, no kaano ti pa nagkalaysawi. O day nagpropose mo tin adagos ni Mark. Day tuyin tinabayag nga inururay mo, friend. Ni papantumat ngamin. Saan tuloy aromantik ti pa nagpropose ni Mark kanya. Ay na, friend. Saan nga importante no romantic win mo saan? Di pa nagpropose ni Mark. Tinapatag itakot at kalaysa kayon. Unmat kat di friend. Ay na, nakaragragsa ka ko na Christy. Kamaudyanan na, agkalaysa kaming kini Mark. Maadaan kaming itibukod a pamilya. Kat si kangay mat friend, agbirok kamat ngaminan ay iti boyfriend mo. Ko, friend.
Agbiro kakto inton malpas ti kasar mo. Ngamin, sigurado ang makumikom tayo pa ita para iti preparation ti kasaryo kini Mark. Anya. Uy, Mark! Itay mo pa'y lagit kita ang dadya lalaki ah. Amangan mo madlaw na ka. Kit umay na danugin ta subsub mo. Pa. Saan nga nga tikit kita ka, Lloyd? Kat no kaslada sa balya kay papananti pa ng mat-mat-mat mo kinkuala. Anya pumangay day ta? May pagnanasa ka ako na day ti Tagalog. Anya? Pudo mo ta? Sigamat, Lloyd. Ilamad-madlaw mo. Sige, panawan ka pa ilaan. Ay! Mark! Psst! Uy! Purahin na! Anya ka din dahil mapaspasama kanyak. Apay akas to'y matid ti marikrik nak. Mark, honey. Rose, apay akas ta ti suot mo. Ingagarak na insuot da ito eh. Tapno makitam ti kabarbaro at office night gown ko. Bagay ko kadimat lang, honey. Wen, bagay mo. Ala, sukatamon day ta agaw. Agpalaskan. Ay na, kay susuot ko lang. Ipasukat mo manan. Dahito nga rin ti usarik amaturog, honey. Wah, mabit lang. Mark, no di mo kaya't ibagam saan akas tangagidoron ka. Sorry. Pasensya ka kuman. Ang mga nubanog ko lang dahito iti trabaho. Trabaho. Puro ka trabaho. Nukas tamat lang. Nasaysaya at langan no agawid ako. Rose, mabit lang. Anya ka din dahito eh. Mapayakas to'y tiriknak. Kaya't mo asawan? Saan kayo pa yan nagsarita kin ni Mark, Rose? One friend, makalawas ang tinapalabas. Itian niya aga po, friend. Awan kayam text kan chat na kanya. Dijak mat inte text kan incha-chat. Ay sus, itaman pa'y ang nagapa kayo iti kasta kabayag. Itapay, adandani kayon agkalaysa. Ay, jak man amo, Christy. Kaslanda sa bali amadmadlaw ko kini Mark. Ngam jak mat amo no anya dayta. Tinasaya at friend, si Kanti umuna ang makisarita kin ko na. Ibabampay laang dayta pride mo. Masapol nga agsarita kayo itinalapat. Kaya't ko lang una, friend. Ngam kaslanda amak ko. Kasla mabuti nga ang makisarita kin ni Mark. Siyak ko man ka, timapan ijibalayo. Imbaglaangan tayo mawag ka. Sorry, Rose. Sorry talaga. Apay ngagsorry ka, Mark. Pasensya ka na. Diyak ay ngagarati amin. Diyak mo kasto ti mapasamak. Anya ka din nagita nga ibagbagam. Anya ti kayat mo asawan. I-cancel tanti kasarta. Anya, ngam, apay. Magsinatan. Anya, ngam apay. Apay ngagsinat ang Mark. Saan? Diyan na yan. Sana ka may karikan ka, Rose. Ngam apay. At ka din sa bani nga ayatam. Wando nagbabae ka. Ibagam, Mark. Awan ti sa bali, Rose. Siya kayan ti parikot. Anya ti parikot. Wah, Anya, kwa. Ibagam nga minantap na maawat. panagriknak. Kat sana babae ti kaya ko. Saan ang babae ti kayat mo kunang Mark? Kayat mo asawan. Bakla ka. Uwan. Saan? Saan ang mabalhin? Saan? Lalaki ka. Sorry. Angam na bayagan ti kasteriknak. Nadlaw ko mami. Akas na nagbaliw nagiti interes ko.
Isong inobserbarak ti bagi. Jakmat kayat may kalay sakay ti likodan ti kasta kinatao. Jak kayat masaktan ka. Hindi at ka, Rose. Ambom da ita. Nasaysayat pa'y gumangin pagamlangan nga dan sa balingay ayat. Nga tigas na yan mo. Kasladyak maklon. Pakawalan na, Rose. I'm sorry. Apay ngamin aya iha. Anya tinapasamak ka na kayo kin ni Mark. Ibagam. Mama, Papa, baybayan niyo pa ilang ni Mark. Anya, baybayan. Sa kitulog, nga ramitin natin kastoy kan kay. Nag-propose kan kan. Sa ita, ibati nakalatan nga slawan na pasamak. Sana mabulit. Nagpakaday tinasaya at Papa. Kinasarita nakmatkit di tinasaya. Uray pay. Anya ngamin aya tinapasamak iha. Para kanya klangan na iti Mama. Papa, Oh, di maibagak lang. Kat saan nakalino ko ni Mark. Kat saan ngayon sukat. Kat, anya nga ron ti makagapos. Papa, Mama. Ala, gusto daytan. Isangit mulatan. Luan nyaman dayta. Tapno mayroon ti saksakitan tinakal. Ang magsagana na ijaya Mark. Ang mga nutuk-tuk ulit ti tultulang na tumakitak. Pumanawak may lang dito yung lugar tayo. Sa di na ti Papa na, Mark. Pumadayawak may lang, Rose. Tapno makapanuno ta kay Diyos to. Urno usap pa iti biyag ko. Sapay lang ko matamawatan, nak. Pakawanan na ko, ma. No kasto'y tinagbanagan ti relasyon ta, Rose. Di na ko magurkuraan. Pakawanan, nak. Jak ammo ti sawak idiin baga ni Mark asaanen a babae ti ayan ti interes na. Jak ammo ti mariknak. Kaslain babak ti bagik iti kasjay nga inbaga na. Ngam sana nagbayag kat naawat kumatlaeng ti amin. Naaprisar ko ti kinapudno na. Amok anarigat met iti biyang na ti kasjay a panangaklon na iti kinapudno kanyak. Ngam kinabaalan na nga inpudno ti amin. Sinmarunuak matlaeng kani Mark apimanaw iti lugar mi. Inmayak dito'y Taiwan tapno mailiwliwag ko tinapasamak. Makitak anaragsak matan ni Mark pabaan kadag iti post na iti social media. Nasakit man ngam kasapulan nga awatek ti gasat mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Rose. Ken ka pagayam, Rose. Sayang, wen nagsayang at talaga takasta tinagtungpalan ti relasyon nyo kani Mark. Ngam dayawak ti panangibagana iti kinapudno ken ka, uray amuna nga masaktan ka. Rumbang nalaeng anagbalin anapudno iti marikriknana, taamangan kit dino dakdakkel pay tinagbalin aparikot, no intuloy yo tinagkalaysa. Dayawak mo ti panangaklon mo iti amin, iti likodan ti panakapasakit mo. Nalabit asaan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ket patsyak nga danto pay masarakam, amas mangayat ken mangipatagken ka iti napudno. Alakastan pagayam Rose, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibiglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti
nga palabas. May saan na imbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumod. Kas iti kanayon ko nga ibaga, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kumata di kay tumaumang agdengeg, dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, kat nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan, nga Aileen, Manipod probinsya ti Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni Aileen. Dear Miss F, narigat ti adda a kabibiyag mi. Isu nga idinagsakit ti amami, saan mi man laeng pulos a naipaagas, wenno naiyapan iti balay pagagasan. Agingga nga inpulang na ti bulod na abiyag. Idi napadas ko tinapan kan nagbiag iti syudad, jakon kayat pay ti agawid, ije probinsya. Kat inaramid ko ti amin a kabaelak, tapno makaaon iti rigat. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay, anak ko, awanan ti balay tayo. Dinadaal ti bagyo. Nanang, hustan, di kay ka din nagsangit. Ang mga nonya pa iti mapasama kada kayo. Ay, kasano tayo pa itaan, Rex, anak ko. Kasano? Nanang, Manong Rex! Aileen, Apay ganda ka dito, anak ko. Nadamag ko tinapasama kada kayo, nanang. Iso ang nagawid ang kadagos. Ingalaan kayo iti groceries. Oh, Antoy. Adto'y pa iti kwarta. Awatin nyo, nanang. Apay na ita kwarta, anak ko. Ipatarimaan nyo tinadadaal ang balay tayo. Ang patakder kayo iti dakdakkel ken natibtib ker. Iti kasta saan ton abasta-basta madadaal no adadong teng abagyo. Di yumat ngamin kayat ti umay kanyak iti syudad. Saan may akasapulan ti tulong mo? nanang, Awatin yun, nanang. Iti kasta, makapanaw kayo dito evacuation center. Saan may akasapulan ti kwarta nagtaod iti kinadakas, Aileen? No talaga adidak maawatan. Kan mapakawan iti aramida. Panunutan nyo latan nga da sa bali at tao amang tultulong kada kayo. Ngampang nga asiyo kumanana. Taawatan nyo dahito a kwarta. Itikas na. Makapanaw kayo dito eh. nanang, awatan yung tit-itit ti kapsat ko. Ang mga nagsakit kayo pa, nagbayag tayo pa ditoy. At mano, alaang man. At dapay sobra na dayta ang mabalin mong tumatan nga aramatan amang lukat. Iti uray anya abasit a negosyo. Ay kat, nasaya at nga rod ano inawat damat lang titulong mo, friend. Wan nga rod, friend. Imbag ko taada ni Manong Rex. Tano awan, ang mga no saan matlaang nga awatin ni nanang tit-itit ko. Di kat agyaman ni Nana Laura. Ngamin, asinsado itan tibiyag mo. Makatulong kan kadakwada, friend. Ay na, friend, ang mumutan ni nanang. Napatagkan ko na ti dayaw ti babae. Imbag lang, tasaan ka nga inmalakin kwa na. Nga ano imalakan ko na. Tinapatag ngamin ita kanya, kat ti maadaan itinarang ay apanagbiang. Di magatang kan maaramid ko ti kayat ko, friend. Ay, gayang friend. Kumusta kayon ka ni Alfred? Adayo gayam anabakbak nang ni Alfred ngam ni Leo. Iso adya kon pinaluspusan pa eh. Kaya't mo asawan, friend? Da kayon ka ni Alfred? Correct. Kat plano min ti agdan na, friend. Ha? Kasanon ni Leo? Kanti apartment nga abangan na para ken ka. Sana, Aileen, pangasim. Di ka kumamat mang rabak iti kasta. Pasensya kan, Leo.
Ngam sa anak amang rabraba. Manipod ita. Putdantan ti relasyon te. Anya tinagkurangan. Tapno ramidam ti kastoy. Ipapay kumat namin na kayat mo. Kurang, Leo. Sa anak ama kontento ka dagiti it-itid mo. Di nakabailan nga igatangan iti balay. Kotse, kag nginginaan nga alahas. Ti kayat ko, adda anak kadagita abanan. Igatangan ka matitikas ta. Ngayon, ikanagpay kumay ti panahon. Tapno makawarnong. Pasensya ka na talaga, Leo. Ngam nakapagdesisyon akon. Pumanaw akon dito kat putdak matanti anyaman a relasyon ta. Walang kaitibain. Oh, opay nagsipat ka nga Ayaw pa. Inaramat naklagayam. User! Hoy, Leo. Inusarnak mo ta. Nagumuma ka kanyak. Nagnumaranak. Iso ang patas talaang. Ayaw Ops! Ha? Di mon ulitan timang tong pa kanya. Dapaltog mo. Wan, kat mapilitan nak ang mga ramat iti daytoy. No di nak palubusan, kan saktan nakpay. Ano di ba ko na may tibalay ta, honey? Baragsakan ako na, honey. Nagdakkel, kan kumpleto dagiti nginginaan akagawaan. Ay na, agyaman ako na, honey. Siyempre honey. Amin na gito'y, kaya't parakan ka. Pudno ka di, honey. Kukuha ko na ito abalay. Wen ko nakmet. Oh, ato'y. Kitaan. Sikatin na ka na ganiti papeles ti balay ta. Agyaman na ka talaga, honey. Kan, mabit lang, ha? Ato'y matisus iti kabarbaro ko, Chem. Nakanagan badlakan ka dita. At amin di ta papeles na. Oh, thank you so much, honey. Oh, Uy, nakasingsingpat ka talaga. sabali ka ngamin kadagiti nagbalin na babae, Kailin. Sigala tinakarik na kiti kastoy. Paragsakan kay tikas noon ay, honey. Namnamaam dayta. Nanang, umay kayon. Nakasaganan ti pangmalman tayo. Ay, sige laeng anak ko. Umunakan amangan sa anak pa ngamin amabisin. Ne, anya ngamin ay ti pampanunutan nyo, nanang. Nabayagan analpas to'y balay tayo anak ko. At damoten may sa abrans ti karinderya a binangon mo. Ngamjay adim, saan matan ang nagparparig na. Manipod day dinaudi a panagawin na. Kasanumat ngamin, nanang. Kagura yung mat ngamin niya, Eileen. Rex, ti kayat ko laeng mo't kat agbalbaliwan. Mga barwanan kuman. Natural laeng dayta itinaganak. Awan sa bali a pampanunutak. No iti pagsayatan na anak ko. Kanayon mat nga karkararag ko. Asapay ko ma. Tama ka amiris ng tikabsat ko. Kitagawidan. Total, adamat na natalgit a pagbiyagan tayo. Sapay ko mahata mapasama kan dayta anak ko. Iyan na kuman ti panakilalalaki na. Sakbay amala daw ti amin. Panawan kayo, bit, nanang. Inak kita nagitag trabaho iti may kadwa akad sa aran. Amangang kit din, no mabisindan. Ay na, grabe! Bunggesyos kan talaga, friend. Ay na, asinsado kan. Nginginaan amin na gamit mo. Puro imported. Siyempre, friend. Ginatang amin ni Alfred dagitoy. Idinapan kami ijay Hong Kong. Naggasat ka talaga kinkwanan niya. Katsiga, kumusta kayo matan kini Cherry? Ay nako, pinanawa ko na nabayag, friend. Kuripot? Rumbang laang nga ibati dagita a klase tinanlaki, friend. Sayang mat ati pintas ta, no kurips mat ti agbalin ang partner ta. Correct! Isungarod nga agberbero kak matitikas ka ni Alfred.
Thank you so much, honey. Masaya at mat. Tanagustuhan tinted ko kan ka, honey. Amom talaga dagiti bet ko nga alahas, honey. Nakalalaing ka nga pili. Siyempre, mata. Napatagkaunay kanyak. Isugar aramidak mat ti kastoy. Kat kaanunak manan nga itugot ije ang broda ni. Honey. Agpalabas na pa iti sumagmamano bulan. Agsosospit siya kami ng ti asawak. Alfred, honey. Abi ngamin andi mo pa'y lapanawan ti asawa. Ikarit, aramidak amin ang kabalak tapno parang sakin ka. Di kagdanag. Dumating tunay ta ka nito. Aileen, honey. Nakapimpintas at talaga to'y inted ni Alfred kanyak akwantas. May ibagay la unay kanyak. Talaga adyak nagbidot anakidan na kankwana. Kanyak mat pagbabawian ti panang panaw ko kinileo. Ay, iso na lang. Tamabayag pa'y santo umay manan dito ni Alfred. Asikaswan na pa'y kano dagiti negosyo da. Ngam sana balay, tanawadwad matiimbati na nga allowance ko. Husto mat kiti, itikas na. Makainanaak mat iti kanayon a panangusar na kanya. Nita niya siguro data. Siya kon ti mangilukat itiri daw. Madam mga aglablaban ni Manang Susan ijay likod ka. Mabit lang! Umayan! Sino ka? Apay anak ka, bungot ka. Saan? Pag-asim, sino? Ay na, kumusta ang tirik ng friend? Daytoy, friend. Marik nagtiwot manipod ka dagiti sugat ko. Ay, namindwa na kasi naksak. Sa bali pa'y tisugat iti rupang friend. Ay na, nakabutbutang matan tinapasamak yan ka. Hindi na dahil na dyan tao di rupa. Ay, imbaglangan ko na nakita nakaadagos ti katulong mo. Iso ka di timawagan ka. One friend. Noawan ti katulong ko. Ang mga pinatay na ko na dyan tao. Awanan ti rupa. Nadadaanan ka po kadagiti sugat. Ay, sino nga nga tati akin aramid iti kastakin ka, friend? Saan nga ta ati asawa ni Alfred? Wenno, ni Leo. Tiyaga mo, nakaabungot ngamin. Isadyak nakita ti rupa na. Nalapit nga yung baon dalang na dyan. Tapno aramidin na ti kastay kanya. Ay, ala, di ka nagsangit, friend. Tinapatag itakat na ispal ka iti paggad. Kat, kasano, anya nga iti plano ita. Panawa ko ni Alfred tanya. Mabalin ka di adumawat iti paborkan ka. Siyempre, friend. Anya da ita. Ibagam laang no anya ti kayat mo, friend. Si sasagana ak at tumulong. Basta si ka. Ay na, Aileen, anak ko. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputa din na kami na ibayan. Ading ko, kumusta ang tirik na? Imay ni Tanya di balay. Iso tinakaamuan mi tinapasanakan ka. Manong Reyes, nanang. Amom ka di. No asino tinangarabid iti kastoy kan ka, anak ko. Sana nang nakaupungot ngamin. Kitain niyo ti rupa. Sinugat na. Dinadahal na ti rupa, nanang. Sigurado adakkel ti kura na tinangaramid ti kastoy ka. Ading ko. Nalapit akas na manong. Ngamin, ato ti tao anapasakta. Tapno matungpal ko lang dagiti kalkali ka gumag.
Nalabit, aday ito iti pamuspusan ti Diyos. Tapno maamiris mo, dagiti nagpinto taman ako. Kat agbalbaliw kan. Gusto kayo, nanang. Kat tulungan da ko tapno mga barwanan. Ikarik, diya akong sayangan pa iti ka nito ngayon ti Diyos kanya. Agsingsing po ako, nanang. Pudno unay Miss F. Iti pan nakaidugmam ti may sa atao, pamilya na ti mang tulong tapno makabangon. Kas iti inaramid dananang kan manong ko kanyak. Ita, saan man akas iti sigot ti itsurak, mariknak ti kinaragsak kan kinatalina ay ti biyag iti poder ti pamilya. Itaklaeng ama Ameris, nga naragragsak kan nataltal na gayam ti agbyag dito'y probinsya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma ta nakaiba ti ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumnod. Toy pagayam mo, Aileen. Ken ka pagayam, Aileen. Nagasat ka pagayam ko, gaputan nakalasat ka iti paggat. Nalabit nga inikan nakapay ti Diyos iti may kadua agundaway, tapno ornosem ti biyag mo. Di mo nga rod sayangan dayta akan ito. Agbalbaliw kan kat mga barwanan ka nga kaduam ti pamilya. Kanayon tayo kumaalaglagipen nga ti kinabak nang anagtaod iti dakes awagas kat mangitunda iti pagpaggadan. Alakastan pagayam, Aileen, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagipti na palapis. Naimbag nga orasyo amin papagayang. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket naadaw iti pakasaritaan ngayon patulod ni pagayam tayo nga Francis, manipod probinsya ti Sison, Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasapaak anabalo, saan kami anaadaan iti anak iti day di asawak, isong agmay may sa aklaang dito'y balay iti lasod ti 20 atawan. Ngamkit di, linawas nga umay ti kabsat ko kadwana ti katulong da, tapno umay aglinis kan aglaba kadag iti murang ko. Kalpasan na panawan dakto matlaang. Adda mabalin ti pamilyami. Ado dagiti negosyo nga inbati dagiti dadakkel mi nga iso ti mangbibiyag kanyak kan iti pamilya ni manang ko. Iti lasod ti 20 atawon apan nakabalok, jakmetten nagayat pay. Ngamin, panagriknak kat awanan da duma dito'y pusok, no di day di Yolanda